Lewnis Ayt Mengellat ad d-yuɣal ɣur-wen deg waggur-agi n Remḍan s wahil n tmeɣriwin di Lezzayer lɛaṣima, Bgayet, lakked Tizi Uzzu. Tazwara di tzeqqa n Aṭlas, ass n 21 meɣres. Opéra n Lezzayer, 26 meɣres. Atlantis deg Uqbu, 29, 30 d 31 meɣres. Saɛid Taẓrut di Tizi Uzzu, ussan n 4 lakked 5 avril. Ḥeṛṛet imukan si tura. Les billets ad ten-tafem di Atlas, Opéra n Lezzayer, Hôtel Atlantis, lakked Hôtel Iturar. Deg waggur n lxir, Lewnis Ayt Mengellat, akken yuɣ tannumi, ad yecnu i tdukliwin n At Lxir. Tadrimt n tmeɣriwin ad truḥ i yimuḍan d wid yeḥwaǧen. Anṣuf yis-wen.